Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕкарздӕр иумиаг эпидемиологон уавӕр. Сывӕллӕтты рынчындоны дӕр баконд ӕрцыд сырх зонӕ. Автовокзалы ног куысты режим куыд бандӕвта карз эпидемиологон уавӕр куыстуӕтты архайдыл. Фӕткхалджытӕ хӕсдзысты бӕрндзинад. Экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы управленийы кусджытӕ базарадон объектыл уадзынц рейдон мадзӕлттӕ. Ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ ацы аз фӕфылдӕр уӕззау рынчынты нымӕц. Ацы хъуыддаг катайӕ ӕппары дохтырты дӕр. Уыдон та радон хатт фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты, цӕмӕй уыдон ӕххӕст кӕной хи бахъахъхъӕныны домӕнтӕ ӕмӕ хъусдард здахой хӕлцадон продукттӕм дӕр. Афтӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у рӕстӕгыл дохтырмӕ бахатын. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ республикӕйы фӕфылдӕр коронавирусӕй рынчынты нымӕц. Абон райсомӕн ӕм сырх зонӕйы уыд 200 рынчынӕй фылдӕр, фехъусын кодта нӕ республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центры сӕйраг дохтыр Быценты Индира. В течение недели они нарастали со 165 до 202, как я уже сегодня сказала. Это очень большое количество пациентов. Конечно, мы были готовы к такой волне, запасались медикаментами, запасались кислородными точками. И сейчас я могу сказать, что и обеспечение лекарственное, и кислородом удовлетворительное. Конечно, какие-то позиции лекарственных препаратов у нас периодически заканчиваются, и обеспечение происходит в ручном режиме. Какие-то препараты сами больные покупают, но это бывает непродолжительное время по нашим сведениям. Как только к нам поступают препараты, они сразу же идут в красную зону. Ивгъуыд аз октябры мӕймӕ абаргӕйӕ ныр бӕрӕг фӕфылдӕр коронавирусӕй уӕззау рынчынты нымӕц. Биопрепараты, которые мы применяем для того, чтобы прекратить цитокиновый шторм, их гораздо больше расходуется. Вот в этом единственное отличие. В этом месяце у нас гораздо больше смертных случаев, чем начиная с января месяца. 25 пациентов у нас погибло только в красной зоне в РММЦ с 1 октября и порядка 3 пациентов за пределами. Всего 28 пациентов мы потеряли. Быценты Индира ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй фӕрынчын рӕстӕджы стыр нысаниуӕг ис хӕлцӕн. Адӕймаг цы хӕринӕгтӕ хӕра, уыдоныл баст у организмы куыст ӕмӕ уый ныхмӕлӕуд низы аххосӕгтӕн. Это касается больных с сахарным диабетом, с ожирением у нас лежат. Эти больные как раз-таки в группе риска и сразу тяжелеют, поэтому высокое содержание жиров и углеводов в пище еще более усугубляет их обмен веществ. Соответственно, наше лечение на 50% бывает неэффективно. Питание пациентов у нас трехразовое, содержит все виды каш, обязательно горячее питание у нас. Единственное, что можно приносить, конечно, пациентам, это фрукты, это фруктовые соки, воду. Остальные, то, что касается наших национальных блюд, осетинские пироги, жареное мясо, совершенно должны быть исключены из рациона этих пациентов. Республикон бирӕпрофилон медицинон центр ӕмӕ Къуайсайы рынчындон райстой гуманитарон ӕххуыс не мбӕстӕгтӕй фӕсарӕнты чи цӕры, уыдонӕй. Это были аппараты измерения артериального давления и глюкометры. Все поступили в красную зону по этажам и, конечно, оказали очень большую помощь нашему медперсоналу в том, что они дополнительно снабжены и тонометрами, и глюкометрами, и это значительно облегчило их работу. Дохтыртӕ ноджыдӕр фӕдзӕхсынц, цӕмӕй адӕймаг йӕхи мӕгуырау куы фӕхата, уӕд ӕвӕстиатӕй ӕрбацӕуа дохтырмӕ. Нӕй гӕнӕн ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсай, низ йӕхӕдӕг кӕд ацӕудзӕн, уымӕ. Я хотела бы призвать всех заболевших вовремя обращаться в поликлинику, в приемно-сортировочный пункт, чтобы вовремя предупредить развитие тяжести и всех осложнений заболевания, потому что, к сожалению, к нам уже поступает высокий процент поражения, это повторное КТ. К нам поступают уже с признаками шторма. И вылечить такого пациента, излечить его крайне сложно. Козаты Дзерассӕ, Цоциты Марьянӕ, Чехойты Альдинӕ, TD Tales информацион рауагъд Абон. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц кӕй нӕ къаддӕр кӕны, уымӕ гӕсгӕ ма баконд ӕрцыд уӕлӕмхас сырх зонӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй пациенттӕ ӕппынӕдзухӕй сты дохтырты хъусдарды бын. Медицинон кусджытӕн ма сӕ архайды ӕххуыс кӕнынц волонтертӕ дӕр. Уавӕримӕ бынаты базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц кӕй фылдӕр кӕны, уый нысанӕн сывӕллӕтты рынчындонӕн йе ртыккаг уӕладзыг рахицӕн ӕрцыд ковидӕй рынчынтӕн хос кӕнынӕн. Абоны онг ацы рынчындоны сырх зонӕйы ис 30 рынчынӕй фылдӕр, уыдонӕй дыууӕ сты сывӕллӕттӕ. Рынчынтӕй иутӕ низ хӕссынц уӕззаудӕрӕй, иннӕтӕ рогдӕрӕй. Сывӕллӕтты рынчындоны хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Луиза куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ рынчындон кусы раздӕры режиммӕ гӕсгӕ. Ӕвӕстиаты хос дӕр цӕуы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Поликлиникӕ та дихгонд ӕрцыд дыууӕ зонӕйыл: сыгъдӕг ӕмӕ сырх зонӕйыл. Поликлиника поделена на две зоны: на чистую и на мы так называемую красную зону. То есть там идет прием детей с температурой и болеющих детей. Другая зона у нас чистая, мы принимаем здоровых детей с различными проблемами и тех детей, которые вакцинируются. Вот. Единственное, что мы немножко приостановили, это госпитализацию плановых больных. То есть мы сейчас оперируем только экстренных больных, плановые операции мы пока приостановили. Вот. И в том числе и в педиатрических отделениях у нас в основном экстренные больные. Ковидӕй рынчынтӕ медицинон уагдонмӕ хизынц ӕндӕр дуарыл, уымӕ гӕсгӕ не мбӕлынц ӕнӕниз сывӕллӕттыл ӕмӕ сын тас нӕу фӕрынчынӕй. Пациенттӕ ӕппынӕдзух сты дохтырты хъусдарды бын. Ныридӕгӕн сырх зонӕйы радгӕс сты сывӕллӕтты рынчындоны медицинон кусджытӕ. Уыдонӕн ӕххуыс кӕнынц волонтертӕ дӕр. Ам хистӕр кары пациенттимӕ хос кӕнынц дыууӕ сывӕллоны дӕр. Уыдонӕй сӕ иуӕн ис пневмония. Сӕйраг дохтыр куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы аз коронавирусӕй рынчын сывӕллӕтты нымӕц у фылдӕр, фӕлӕ уыдон низӕн сты фӕразондӕр. В поликлинике у нас будут дежурить педиатры, как обычно, до 2 часов, до 14 часов, да? А после 14 часов будет функционировать приемное отделение детской больницы. Ног къуыри республикӕйы уыдзӕн улӕфты бонтӕ. Ацы рӕстӕджы медицинон уагдон куыд кусдзӕн, уый тыххӕй нын радзырдта Джиоты Луиза. Таких детей в этом году по сравнению с прошлым годом много и гораздо больше их. Но состояние их позволяет лечить на дому, поэтому они все лечатся на дому, созваниваются с участковыми своими врачами, и вот у них лечение проходит амбулаторно и на дому. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Коронавирусы ног штаммтӕ кӕй фӕзынд, стӕй иумиагӕй эпидемиологон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны нысанӕн нӕ республикӕйы дӕр фыццӕгӕм ноябрӕй ӕвдӕм ноябрмӕ нымад цӕудзысты ӕнӕкусгӕ бонтыл. Уыцы рӕстӕджы ӕмбӕстӕгты ӕрдыгӕй хъуамӕ ӕххӕст цӕуой ӕппӕт карантинон домӕнтӕ. Коронавирусы ныхмӕ мадзӕлтты оперативон штабы барамындмӕ гӕсгӕ республикӕйы дарддӕр ӕххӕст цӕуынц. Фыццӕгӕм ноябрмӕ иууылдӕр сӕхгӕдтой ахуыргӕнӕн ӕмӕ спортивон секцитӕ. Афтӕ ма бар нӕй чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ ӕндӕр массон мадзӕлттӕ уадзынӕн. Дуканитӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕлцадон объекттӕн та архайынц санитарон нормӕтӕ. Абон санитарон-эпидемиологон уагдоны кусджытӕ азылдысты горӕты ахӕм уагдӕттыл. На оперативном штабе, на заседании оперативного штаба были приняты ряд ограничений, и в совокупности вот с этими решениями и дополнительно то, что указом президента 1 и 7 ноября в республике будут считаться выходными, все это вместе, конечно же, должны сыграть свою положительную роль в сдерживании вот распространения инфекции. Домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц иууыл егъаудӕр дуканиты, стырдӕр хъусдард здӕхт цӕуы гигиенӕйы нормативтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Цӕмӕй ӕппӕт ацы архайдтӕн фӕстиуӕг уа, уый тыххӕй хъуамӕ бӕрнон ахаст ӕвдисой ӕлхӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Постоянно школьные и дошкольные учреждения не могут быть закрыты. Да? И в прошлом году у нас практически не было учебного процесса. Поэтому мы постарались без, конечно, ущерба в целом здоровью наших детей, мы постарались как-то их довести до вот каникул. Конечно, конечно. Поэтому, когда начинаются вот эти подсказки, да, вот абсолютно некомпетентных людей, то надо понимать, что мы в ежедневном режиме отслеживаем ситуацию. Горӕты объекттыл куы азылдысты, уӕд рабӕрӕг чысыл фӕткхалӕн цаутӕ дӕр. Закъонмӕ гӕсгӕ санитарон службӕйы кусджытӕ бынаты саразынц акт ӕмӕ протокол ӕмӕ сӕ арвитынц тӕрхондонмӕ. Ивартӕ та сты алыгъуызон, сӕ иуӕй-иутӕ хизынц 500 000 сомы онг. Плитиана Харибаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Карз эпидемиологон уавӕр бандӕвта автовокзалы куыстыл дӕр. Бӕлццӕтты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр, уымӕ гӕсгӕ фӕкъаддӕр сты горӕты ӕмӕ районтӕм ӕхсӕнадон автотранспорты рейстӕ дӕр. Сӕ куысты графикмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдты фӕдыл нӕ исӕн къордӕн радзырдта автовокзалы къухдариуӕгад. Нӕ цардмӕ коронавирусы пандемия хӕссы йӕхи уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ ивындзинӕдтӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ адӕмон хӕдзарады алы фадгуытӕ дӕр цадӕггай хизынц куысты ног режиммӕ. Ног графикмӕ гӕсгӕ кусдзӕн автовокзал дӕр. Фӕстаг бонты фӕкъаддӕр сты хъӕутӕм ӕхсӕнадон транспорты рейстӕ. Пассажирты нымӕц кӕй фӕцъусдӕр, уымӕ гӕсгӕ. Мӕнӕн шы улӕфтытӕ сарӕзтой нӕ куырӕ уышы выходнойтӕм гӕсгӕ ӕмӕ уышы улӕфт бонтӕм пандемияйы графиктӕ гыццыл баивтам пандемияйы тыххӕй. Баивтам сӕ, мӕнджы бирӕ ивындзинад нӕ бахастам. Горӕты мидӕг баивтам ӕртӕ маршруты, кӕсӕм маршруттӕ, БАМ, Московский, дыгай машинӕтӕй куыстой ӕмӕ иу сыдысты. Вообще мӕ куы зӕгъӕм, афтӕ иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ уӕлӕрдӕг сахат сыдис, фӕлӕ ерын абоны бон уыдженис сахаты мидӕг иу хатт. Ома иурге куы расад, уышы машинӕ шалмӕ фӕстӕмӕ рыздӕха, уӕд мӕ джиннӕ нӕ уыдженис. Мӕ сӕфтӕ гыццыл фӕкъаддӕр кодтам. Жаумӕ дӕр гыццыл ивындзинӕдтӕ бахастам уырдӕм дӕр горӕтӕй боны ӕртӕ хатты, жауӕй дӕр ӕртӕ хатты горӕтмӕ сӕвдженис. Сатихъары Дменисмӕ Хелчамӕ дӕр иу машинӕ сӕвӕрдтам, ӕртӕ хъӕмӕ дӕр иу машинӕ обслуживать кӕндженис. Дыууӕ куыстой, ерын абоны бон уал уыдженис афтӕ, уал кусдженис иу автобус. Автовокзалы разамынд ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымайы маскӕты дарыны режим. Ам стендтыл конд ис сӕрмагонд хъусинаг. Цыран фӕдзӕхсынц пассажирты, транспортон фӕрӕзтыл ӕнӕ маскӕтӕй бадыны бар кӕй нӕй, уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстонмӕ рейсты график баззад ӕнӕфӕивгӕ. Ацы бонты ма байгом ног рейс Къуайсайӕ Дзӕуджыхъӕумӕ. Бахатыдыстӕм, цӕмӕй нын Къуайсайӕ Дзӕуджыхъӕумӕ рейс уа. Мӕ ауагътам ибонтӕ фӕлварӕн ауагътам иу хатт, фӕлӕ, куыд зӕгъынц, он не оправдал этот рейс, йӕ хорз дӕр нӕ бамбӕрста. Объявление дӕр конд ӕрцыдысты Къуайсайы, цӕмӕй адӕм базыдтаиккой шалдӕр бон раздӕр. Ардыгӕй акодта 45 лӕг ӕмӕ фӕстӕмӕ та хуыцаубоны сын уыдис рейс, мӕ иу адӕймаг дӕр нӕ уыдис. Мӕ сыдтӕн уышы хъуыдымӕ фӕдзырдтон Къуайсайы администрацийы хицаумӕ дӕр, цӕмӕй ацы рейс ма уа. Нырӕй фӕстӕмӕ дӕр республикӕйы хъӕутӕм рейсты ӕмӕ горӕты маршрутты нымӕц арӕзт цӕудзӕн, адӕм сӕ куыд пайда кӕной, уый хынцгӕйӕ. Ӕргътӕ куыд уыдысты, афтӕ баззадысты. Шы Дзӕуджыхъӕуы рейстӕн, шы горӕты ӕмӕ хъӕутӕм дӕр ницы ивындзинад нӕм нӕй. Фӕстаг шалдӕрмӕ мидӕг куыд уыдысты, афтӕ сты. Къусраты Ирина, Гӕззаты Елена, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Дуканиты ӕмӕ ӕндӕр хӕлцадон объектты дӕр хъуамӕ ӕххӕст цӕуой санитарон домӕнтӕ. Уый тыххӕй фӕдзӕхсынц экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы управленийы кусджытӕ. Уыдон абон азылдысты базарадон объекттыл, цӕмӕй раргом кӕной фӕткхалӕн цаутӕ. Управленийы кусджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд, ахӕм амалиуӕггӕнджытӕ кӕй хӕсдзысты бӕрндзинад. Экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕнын управленийы кусджытӕ уадзынц рейдтӕ нӕ республикӕйы базарадон объектты, цӕмӕй ма бауадзой, йӕ ӕмгъуыд кӕмӕ фӕцис, уыцы хӕлцадон продукттӕ уӕй кӕнын. Афтӕ ма раргом кӕной акцизтӕ кӕуыл нӕй, уыцы карз нозтытӕ ӕмӕ мӕнгарӕзт алкоголон продукци чи уӕй кӕны, уыдон. Мах фӕткодӕй арӕзт цӕуынц мадзӕлттӕ, цӕмӕй сбӕрӕг кӕнӕм амалиуӕггӕнджытӕй ӕнӕзакъонӕй чи кусы, уымӕ ӕнӕ паддзахадон регистраци ӕмӕ ӕнӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг лицензийӕ. Зилӕм горӕт Цхинвалы, аэровирусмӕ зылдыстӕм Цхинвалы районы Текы базары. Амалиуӕггӕнджытӕ, кӕцытӕ уӕй кӕнынц ахӕм хӕлцадон продукци, бафӕдзӕхст ӕрцыдысты, цы бӕрндзинад сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, мӕгуырау ӕмӕ контрафактон продукци куы уӕй кӕной, уӕд. Лицензия кӕмӕн ӕй, уымӕн аразӕм документтӕ, ма сӕрвитӕм арбитражный судмӕ. Ма уыдон бӕрӕгджын, уыдон сын срахӕсджысты махмӕ гӕххӕт нӕхи куыст саразӕм, ма дарддӕр бӕрӕгджын. Афтӕ ма экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы управленийы кусджытӕ фӕдзӕхсынц дуканиты уӕйгӕнджыты, цӕмӕй ӕххӕст кӕной карантинон мадзӕлттӕ ӕмӕ профилактикон куыст кӕной ӕлхӕнджытимӕ, цӕмӕй мидӕмӕ ӕнӕ маскъӕтӕй ма хизой. Масочный режим соблюдать. Традицион предлагать, цӕмӕй маскӕтӕ скӕной. Афтӕ ма уыдон фӕдзӕхсынц ӕлхӕнджыты, цӕмӕй сӕ хъус лӕмбынӕг дарой продукттӕ рауагъды ӕмгъуыдмӕ, уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр нӕхӕдӕг хъуамӕ тыхсӕм нӕ ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныныл. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныстӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 13 ӕхсӕвы 4 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 3 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 1 градус. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.